ama ading nangawn a pualahte tung khawng a kinga lo ding in ah, a zo khinpa tawh kinga ding hi hang. Halleluiah. Ama natna zong a pualah ahi ve, ken zong ka natna pualah, ka lungkhamna pualah. Mi tungah kinga lo ding i cih tak ciangin ah, mite limlim a ku lo ding, muang lo ding cihna hi lo zaw in ah, Jesu kumpi muang ding cih i gennopna hi zaw hi. Halleluiah. Ute naute, tuni tukha in ah, ko innkuan bel kat zong nei kei ung e, gam thumna cih khawng ko tawh kisai kha kei e ci-in ah lamet bei om kha hiam? Damna cih pen ko innkuan khatna na khat hong dam in ah, na kik leuleu in ah ko adingin ah, damna cih pen tukha mahmah mu thei kei ung ci-a lauthawng a lamet bei khawng i om kha hiam? Sipuai i zonna, mite lawhcing semsem, daupai semsem, sawma khat tam pia semsem, i bulletin khawng na et tak ciangah, oi, a bang ci dan ahi tam aw, kua ding cih khawng in ah na thanem kha in ah, a lehlam khawng na la kha hiam? Topa'n tuni in ah a man lam in ah la ding thupha hong pia ta hen. Pilna siamna zongte, kei upa lua ta, Mangpau siam zo nawn kei ning. Ko sang inn tungah Mangpau na kithanthawn zel in maw, hiah sang sia teng tawh pai vo le zang ni ei ci kei in ah, tua khit tak ciang kam khat khawng za ding ciang mangngilh zel e. In ah, Mali pau zong i khan i tawna i theih ngei lo khat tun siam hi ve. I pai nopna la gam thumna, Aussie pai leng Mangpau kizang, USA pai leng Mangpau kizang. Mangpau kizat lohna mun nangawn pai leng a siam lote nangawn Mangpau kipau nuam ding ahi ve, bang hiam cih leh Mangpau midangte na thei pen ahih cianga. Tua hi tak ciang Mangpau promote ni, i biakinn ah, i sanginn ah Mangpau zang ding hi hang ci-in ah. Kei pilna siamna zon nadingin ah upa lua ta ing, hun nawn kei ci-in ah lamet bei na om kha hiam? Ahih kei leh piangthak thei lo. Tuni tan ciang kei mite pianthak tak hang ka pianthak theih lohpi, ka sungah khamuanna gupngah ka kitel theih lohpi a ci kha i om kha hiam? Jesu in zo khin ta hi. Halleluiah. Jesu in singlamteh tawh zo khin ta hi. Topa'n March kha sungah tua Jesu zawhna sungah hong tonpih ta hen. Halleluiah. Leitung gualzawhnate bel tomneu sung bek kimangin i Topa gualzawhna sungah eite lamah Jesu hong pang ding i deih leh, ei lamah hong pang leh hong pan loh lam i tel hun tampi tak hong om kha ding. Jesu lamah pang ziau ding. Halleluiah. Jesu lamah i pan den nak leh gualzawh in na daupai ding hi mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Guallel ci om ngei lo Topa adingin. Khat veivei ei deihna lamah Pasian kammal zong ei ut dan kila thei in, kikai thei in ah, a Jesu mahmah zong ei lamah hong pang dingin ah kimawkkaih thei hi. A thupi zaw ah Pasian kammal ei deihdan kai lo zaw in, a kammal deihdan i nuntak ding thupi zaw hi. Halleluiah. Tua mah bangin a kammal neipa Jesu pen ei deihna kai lo in, ama deihna i pai ding thupi zaw hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. I sumzon i paizonna ei deihna pah Topa in deih lel inteh ci-a guangsuk, excuse bawl sangin, hih ka sumbawl ka paibawlna Topa nangma deihdan ahi takpi mah hiam? Tuni-a ka kalsuan nading Topa nangma deihna ahi mah hiam? Hih ka nekzon nading pen Topa nangma nong deihna om mah hiam ci-in na vai khempeuh bangci Lai Siangtho in Topa ap in. Amah muang in bangci, aman hong sem ding hi. Na ap ngam loh vaite semdah in. Topa tungah, Topa ken tuni hih vai nei ci-in Topa maipha zonga, Topa tawh na pulak ngam loh om leh sem lo pah lian ding. Tua pen ei a diaka Topa deihna ci-a good discernment i cih mate, kha khentel theihna, Topa deihna maw, Topa deihna lo, koi teng pan pai cih a tel lote a dia a baih mahmah phiatlan khat hi a. Tu zingsang Topa mai-ah thu ngen a ki-ap hanga, Topa hih lamah pai ning ei, tunin hih sem ning ei, ei sumbawl ning ei, hih zuak ning ei, hih sem ning ei ci-a Topa mai-ah na lui ngam loh om leh khawl pah lian ding hi teh. Halleluiah. March kha sunga dingah kigengen hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Khamtheih guihtheih zu le sa khawng a dawnte hong pawlkhat ei le ei ki-excuse thei hi ve. Te phiauphiau lel a, hang Pasian thu hong kikum buakbuak lel. Kei bang khat vei ka gospel paina tua dan tuak ngei Khamtungah. Khawl phot o, kikum nawn dah ni ei, ci ka hi ve. A tua pen Satan a ci pah hi lo napi in ah, a tua in ah Pasian thugenna a nawngkaisak zo lo liang pen tawmvei thung lungngai phot kul ding hi ci ka hi ve. Facebook sungah pawlkhatte in zu dawn in ah lungdam ko mawk uh ei maw? Ciam nuih kheltat mahmah a, kuate hiam tel lian khang in ah. Ang tuni in hong gen nuam ing. Ei e leh, Topa hih ka cigarette tep ding hong pia leh man lungdam mahmah, tuni nidang a pek thum man pek ka tep zawh pen tuni 13 man hong tepsak zo na hih man a ci kuamah om lo dingin ka lamen hi. Halleluiah. Ai ang lungdam na ko theih takpi leh la tep lecin hong ci nuam ka hi ve. Topa, tuni nidang a khai ni ka vaikhak khak Kawlgam pek pan tung thei mahmah lo. I pawisate zong kai lua, ngaklah lua, ling kei ta, duh lua ta. Ka lunggulh mahmah tuni nong piak pen lungdam mahmah ing koi. A muam zong muam kei ni, a sin hong suk ni, a liak suk ni ci-inah lungdam a ko ngam i om diam? I om lungdam i ko theih kei a le pen bel Topa deihna hi lo hi. A muam zenzen i om le na kisuang vet ken, Jesu in zo khin ta hi ci hong gen nuam lua hi. Halleluiah. Na zawh nop le nang a dia hong zawhsak khin a om ahih maninah zo ding hi teh. Halleluiah. Bia khawng zu bel phamawh kei, zu bel kidek mah hang bia ciang phamawh kei e. Mate, phamawh kei cih tawh kiak ki-om thei hi. Ahi zonginah Topa tunin ka innkuan buppi uh a ka an nek ma un sa kawng dinginah hih bia a bungsaute nong piak man lungdam mahmah ung. Mate, nuam mahmah hanginah, ei, Zozo nu nang lungdam ko dih o le cih ding baih lo ding ahi ve mate. Tua na cih theih kei le bang hi pah lian? Topa kha hi lo cih Topa in hong telsak ta hen. Halleluiah. Khatvei khutbetna tawh kipsak ziazia nei guai. Khatvei mihingte ei le ei ki-excuse thei hi hang ei. Pasian kammal dingah ka ci a ei le a la thei. A tumsukin bangmah mawhna piangsak kei e, a pusuak hi e, cih hong om thei ve maw? Tua tak ciah ei le ei zong ki-excuse in a zong suak taktakpi thei lai ve. Pasian kammal hong lakhial vang lak leng a ci lel mah ve. Cih hong mate, suakta mahmah lel ei bel a i man loh lam kithei lo. Tuni inah tua banginah a lam a pial kha zenzen khawng i om le zong Topan lam man ahih teh amah, kei pen lampi man ka hi hi ci ahih teh ama lampi lamah mat kha sawng tunpih ngiat ding hi. Halleluiah. Tua mah banginah a dangdang a tuamtuamte zong mate, tua ka kampau ding, tua phone tawh ka hopih ding pen zuau genna i cih, thuman lo i cihte khawng zong mate, phone tawh mi tawh phone na kiho ciang ki-ap masa in ci zel kai maw nidanginah. Ki-ap thu ngen, Topa kei tua tawh kiho ta ding, saupi zong a kul hi lo. Topa tuni na tua tawh Nu Niang tawh kiho ta ning ei, ka kam ka muk teng cing o tu, ci-in a ki-ap. Mate, na gen ding na gimsa khawng om kha ding ahi ve. Tua na gen ding na gimsa pen na vai khempeuh Topa tungah ap in. Halleluiah. Amah muangin hong sem ding, na ap ngam vai ahi na, tua na phone na let ding pen. Kha khat kha nih bang ka ngak hi inah, phone set ding cia ka ngak ngak khawng zong om kha mai thei. Gentehna numei nupite bang hileh suah khek ding. Tua khawng mai maw, ko khualam mah kisuah ci sen mate. A heh mahmahna pen suahkhia. I suahkhiat nading mun pen hih lai hi. Halleluiah. Hih lah suang sung khia ziahziah ding. A kul le a kha khawng tawh a kikha kiboxing a cihte khawng uh e. Kilawn phei ziahziah hih lama ten hetchei hetchei ci hih lama ten hetchei ci kik mate. Tua sung khawng Topan na pasak thei mai ahi ve. Tua hi lo a mun dangah i sunkhiat ziahziah tak cianga, i butkhiat tak cianga en zong mangngilh thei. Ei zong suakta zong suakta mai thei. A zate a ding zong na hoih nawn lo. Na gen sawn lai le na hoih lo semsem. Tua hi tak cianga keh thei mate. Tua hi man i sunkhiat ziahziah nading pen hih lai mun hi ta hen. Halleluiah. I khasiatna, i thangpaihna khawng zong, mi muhdah khawng om le zong ama tungah gen leng lah nuam het lo ding ahih teh midang tung gensak lo ding. Halleluiah. March kha sunga i laklak thuphate a kip nadinga nang innkuan sung tektekah, nang kiang tektekah hong tun nading hong genpihpih kai ve. Halleluiah. Bang hiam cihleh lala na pianginah ceuhsa na kipelh thei ahih tak cianga a kipelh ngiat loh nadingin nang nasepna mun tektekah hong tunsuak nadinga kam kidop zawhna, kam ki-ip zawhna cihte khawng kha thusimah nakpi tak thupi hi. I thuphate i tantheihna, i kama i pulakkhiatna hangin nuntakna kingah a, i kama i pulakkhiat bangin a piangte ut le san, ut le san loh ci maw? Lai Siangtho in bang ci? San loh phamawh ci. Halleluiah. San loh phamawh ahih leh a hoih lo pulaklak dan leng hi pah lo diam? Halleluiah. San loh phamawh ci ve, a hoih bekbek pulak le a hoih bekbek tung ding hi pah hi ve. Topan thupha pia ta hen. A hoih bekbek a pulak ding na kam Topan thupha piaksak ta hen. Ka nungzui vo, ka kam aw. A hoih bekbek pulaklak o. Ka kam aw. A hoih bekbek pulaklak o maw. Kei mahmah nong khualna in. Bang hiam cihleh hih pulak pen hih na san loh phamawh ci ven. A hoih lo na pulak tak ciang ken a hoih lo sang thei. A hoih na pulak tak ciang ka lungdam lua. Halleluiah. Tua hi tak cianga thupha pulaklak ding. Amen. Tua hi cih tak cianga thupha bek lian hong pai ding, leitung mitmuh pan cih hi khin lo ahi ve leh. Topa sudawng pan i et theih nak leh thupha i cih pen i natna zong thupha suak thei hi. Halleluiah. Ka thum ka taunate bang ci ei ta, lamna tawh nong heisak a, dahna lim ahi ka puanampite bang ci? Bang ci ei ta? A lawn ngah om lo maw? A lawn ngah om hia? Topa ka Pasian aw, nangma tungah lungdamna kong koh tawntung theih nadingin ka lungsim, sorry, ka lungsim in nang hong phat theih nading a dai om mawk loh nadingin ka thumna le ka taunate lamna tawh nong eisak a, dahna lim ahi ka puanampite hong suahkhiatsakin nuamna nong guan hi ci. Halleluiah. Dahna lim ahi na puanampite kuan hong suahkhiatsak ci Lai Siangtho in? Pasian in hong suahkhiatsak. Halleluiah. En kisuahkhia zo lo. Suahkhia nuam ta leng tua pen in na liah zo den kei ei suahkhiat pen. A hiang Topa in hong suahkhiatsak tak ciang a guak bekin koih lo in a bang tawh hong behlap ci ei ta? Bang tawh hong behlap ci ei ta? Nuamna na hong guan hi. I Topa pen i dahnate hong lakkhiatsak, natna, nuamna hong behlap nuam lua i tak cianga i lungsim a dai om mawk loh nadinga khat veivei natna khawng hong tung thei hi ding hi ei. Lawhsapna khawng hong tung thei kha ding hi ei. I Lai Siangtho sawm i ven. Nungkha khathaka i gen pen pawl a lehlamah sangvang lak na om uh leh i senior pastor pan natna bekbek pulpit tung pan gen mawk ai cian natna hong pai hi ve ci kha thei na hi ve. Tua dana na zak le bilman lo hi pah ding hi. Topan bilman hong pia ta hen. Pasian kammal ahih man Late nam a 119, tang 70 le tang 1na ah, nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen hoih mahmah hi. Halleluiah. Topa ngeina kip sin lopi-a i vakvak i paipai pen Topan a hawmpi-a pai tawh kibangsa. Engine hoih lopi-a ko ka cycle engine te 110 ahih tak cianga ka tuan khawng hong sawt pian tak ciang pen 125, 135 hawh le nuam tak vak ci hong thei pan se kai ve ua. A hiang ka tuan man pen engine khat peuhpeuh pen kilungkim lel ahi ve. Ahi na le ka nak kim a dei ci ko sia teng bang kikum kei. Nak kim a dei, a mel la hoih si ci kei kai ve ua. A hiang ka tuantuan uh taktak cianga 125 ahih kei leh 135 bang hang? Engine pen a dan thei lo ta. Halleluiah. Topa ngeina kipte i sin toh ding pen 125, 135, 110 panin a mate. Pasal khawng bang hileh 180, 220 ci maw, India cycle te bang khangnote a zang ngun loten. Tua 125 tawm lua, 120, 200 ahi zong mate. Gen to ahi ve. Topa sungah ute naute, Topa in ama zia, ama ngeina kip i sin ding khawng deih lua ahih tak cianga khat veivei om hithiat leng kisin thei lo khat hi. Poi mahmah hi ve tua pen. Kikhangto thei lo. Gentehna khat a kigen ka zak. Lai-a ka sim ci zaw lai ni, Kawl lai-a ka sim khak khat, no zong sim khak khat ni uh cinah hong gen pak leng. Ngasa gol mahmah khat pen ni khat inah tui hong khang inah ci, tuipi khang ahih tak cianga hong kipekpek le tui nin ahih tak cianga amah zong patau sim inah a tui, ama tha tawh zong hi kawm, a tuipi i a hotna tungtawnin a tui kilok i tha tungtawna a pualam hong nehneh, hong nehneh ci. Amah lah kitomtom kawm, a tuipi in lah a pualam puakpuak kawm. A tawpna ah sehtak hong tung inah tui lah hong kiam kik ta ahih maninah cimawh mahmah inah hong nak leklek hi ci. Ngasa inah bang ngaihsun hiam cihleh, ngasa bel a pau thei sam ken maw? Amah uat thu dan a kiat ahih ciah tua dan kong gen hi. Ngasa in bang ngaihsun hiam cihleh tua ngasapi inah ka laisai gim lel tak ing, ka kipekpek hangin lah kipek zo kei mawk ing inah, tui tung zo kik kei mawk inah, bangbang hileh ka si zong phamawh nawn kei, a songpi lel ning ci inah a mitsi inah lum dildian om hi ci. Tua laitak pen miksi honpi hong pai in, miksi honpite a tungah hong kah inah a mit pan a pet tawh a nak bang ci phial nang mate. Ngasa nak na thei uh hia? Amah uat thu a te a dan te maw? A bil khawng pan a pet tawh, a pum pan a pet tawh, a tuamtuam pan miksi ten pet zihziah. Amah pen ka si lel ta ning ei, kilungkim mahmah ing, ka si zongin kicinat mahmah lel ta ing ci, amah le amah pen ama lungkimna tua a lum hithiat lai pen Miksi tampi pai semsem, i neu la tanak hoi sik khak ciang thei dih bang mate. Tanak sik khak thei hat lo, suak lu khawng lo hithiat, nuamsa mahmah. Pau baba, la khawng sakawm baba, ne hithiat mate. Tanak khawng bia, ei, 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 cia tawn valval lian hi ve mate. Tua dan mahmah zong tanak khawng, miksi khawng in a peh tak cianga lawmten amau an dinga zat sawm dai tak cianga, ngasa in bang ngaihsun hiam cileh, ka laisen na peuhmah ve. Kei a si dinga a lum hi tia lawmte an ding ua tawmtawm a ka sa khawng eukhiat sawm dan maw le cinah, amah zong hi thei kei cin, na sa lua ahih maninah, dena a kitom sanginah nasiata deihtak hong kitom kik a leh tui sungah hong tung kik hi ci. Hong nungta kik hi ci ahi ve. Haksatna i thuak tak ciang tua teng zong hoih khin mahmah zong ci kha mai ding. A neu penna, tuna nihna na leuleu, a thumna in zom lailai bang ci le, leitung pan ninhuai lua. Ahi zongin i kam pan i pulak hun om kha thei mai. A nu dam lo, tun a pa dam lo leuleu bang ci kei mawk ding. Mate, leitung lam pan thum ding kilem. A thum siam lo pente zong i tuah taktak ciang thum kisiam lalai ve maw? Kineih khem i nawn lo ahih tak cianga, ahi teng gen toh ding ahih tak cianga, nasep zong ko India khat ve, kha khat sung sitset nasep ka zon le ngah lo ngei kai ve. Tua dopau saya, dopau saya samsau zilzial phone bawlbawl Hau Lian, Hau Lian tawh zong ni thum khawng zong khawm man maw tua sungin. Hi na Hau Lian bang tawh kawngta khempeuh a pai, kalasaite thei dih viang mate. Hih kawngah kalasaite va pai lecin uh, va pai inah kawngta va dak inah nasep ding na nei uh hia? Hi den kei nak nop lu ven lawm, nang na masa dia. Kei tuni masa ni ngei leh phamawh kei leh. Pai inah lawmte an sai an ne ding khawng sa, sa voi awng lai mai awng lai. Ci inah ei tak cianga, nasep ding na nei uh hia? Hi den. Bang ut ci. Ahi thei leh uaita khawng. Ai, ko kiangah, ko kiangah khilina bek om hi lian ai. Nasep dang om khol lo. Ina, Sia Khual Tawng i zi. Mate Sia Khual Tawng zi u pen ka lawm hoih mahmah khat hi na. Amah tawh zong leuleu. Amah tawh ka zon uh bel a sen sang zaw deuh. Aman Shillong pana tan 12 ong let mat nei cianga lawm. Kei zong interview lut namte pawl nasep zon ding le nang a dan nung phal mai kul lo ding maw? Computer siamte min laihsak mai inah a mark sheet teng bel kibang lel hen la hi leh ci. Tan 10 ong let mat, tan 12 ong let mat tawh ka nih vua. Resume kici seven mah biodata. Pua lenlen, style mahmah zazen. Necktie bulh sitset, zingsang kizem sitset den. Pai lanlan den. Taren sa sim. Koite nasep teng kicawng hiam ci a leihsa tawh va pai ngiat. HR te om hiam ci a va lut zel inah. Ei quality le amau hong deihna na kituak lo zel. Amau bel hong deihtang interview tak cianga hong deihna na niam mahmah mate. Ban taka pai nitak tak cianga thanem dikdeksa inn lam zuan zel. Kha khat sung bang tua bangin, India kha khat kha sum bei sitset, India 6,000 bei sitset inah a lamet bei mahmah. Inah a yang ni khat interview ding khat om eng kici tak cianga ka nih vua ka va pai uh leh siam ci mang ta ding lawm tun pen. Siam kei ta leng siam ci lian ding. Ci leh bang hiam ci leh pai ngun lo tai tak cianga interview na ten hong dong ziahziah, ama ut teng hong dong. Pawlkhat ten Sri Lanka gam thu gen sin khong ci ziau e. Peuhmah ta zen. Sri Lanka gam a om lam zong ka thei a le ci hong phial mate. Kigamla peuhmah mate ngaihsutna tawh. Hi na. Ni khat lut tua tengah na kum bangzah kum gen. Computer basic na siam hiam? Siam. Hi pah lian si. Computer a mek ngei peuhmah lo. Typing, na typing skill bangzah? Typing bel manlang lo keng a yang siam veng e. Khut kong tawh ci. Phone call hi le na hi thei dia? Ngah lua, call thei lo ding. Hi lian ahi ve. Night shift hi le na kizo dia? Zo lua. Ko nai thum thum, nai li li dong a ihmu ngei lote hi ung. Ci pah lian. Tua le day shift hi le le na zo dia? Day shift pen bel phone pa lo. Computer pana lakhia ding, copy paste ding, hua lamah khak phei ding. Tua hi tak cia kong na mahmah ci ma zel. Ka lai sai, ko an sai a taitaite na tua turi thiat pen ngap lua. Hi pah lian ahi ve. Ka nasep uh laih nuam. Tua tak cia hong zangin a kha khat sung sem. A ka cih nopna inah kha khat bang taktak nasep i zon khawng tak ciangin kuaman thu hong hilh lohsa in ei le ei thu kilelh ta. I seikuyen tam lo ta, i ngaihsut tam lo ta. I sin ngei loh, i ngaihsut ngei loh thu tampi tak i sungah hong omin mi hehpih theih dan hong kinei ta zen hi ei lamdang peuhmah. Tua pai kawmkawm sa man khut dodongte hong kihehpih thei ta mawk ahi ve. Halleluiah. A cimawh le a cimawh khong Topan kihehpihsak thei ahi ve. Halleluiah. I thuakna hong tam tak ciang ute naute, Tuni-in ka gen nop luat March kha sungah i gente, nung kha i thuaknate khempeuh Topan mi man nei, mi manpha i suah ding Topan hong suaksak ta hen. Topa zia le Topa dan i cih pen hau mahmah napi-in man nei lo hi lo zaw in ah, neih zahzah tawh man nei pen Topa dan hi zaw hi. Halleluiah. Pil mahmah napi-in kiphasak, a pilna min noptuampi lo cih pen leitung dan hi a, ahi zong a pilna zahzah mite noptuampi thupha suak cih pen Topa ngeina dan, Topa dan hi mawk hi. Halleluiah. I neih zahzah ding a, Sia David in zong thungetna hong gen a, a dam lo khempeuhte a ding a ei teng dam ih man thu ngetsak thei. Halleluiah. I damna pen kuate a ding thupha suak ding? A dam lote a ding March kha sungah Topan thupha hong suaksak ta hen. Tuni a nang mehlim anlim na nek zawhna pen mehlim anlim a ne zo lote a ding Topan thupha a suak ding a, nang pen hong koih ahi ve. Topan minthanna ngah ta hen. I hauhna pen kua ding? A nei lote a ding. I pilna pen a haite a ding. Inn tungah lai i hilh lai-a, nidang a hiah sia dang tate tawh lai hilh. Pasal no khat mate, gen hak lua mahmah ahi ve. I Mangkang siamah nun complain zel thei ahi ve. Kei zong amah le kei bek ka om lian tak cianga a thuk taka na gen zel ka hi ve. Ahi a pa pen lai kihilh thei lo. Ahih kei leh aman ngai nuam lo. Ahih kei leh class dangte nawngkaisak hi hong ci thei zel in ah, ken bang ci ka hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah siamah aw, sister aw, ko mite, ko gam mite pen pilna background nei lo, sangkah lopi khawnga zong hih tengah golta i taktak kitusak mawkmawk hon khat om kha ding hi. Bangbang ahi zong na thuak zo in, ei sangsiate definition hoihtakin hong kipiasak ding hileh, sangsia cih tak ciang a hilh i teh a thei lote a hilh ding hi lo i hi hiam? Hih pa nong pilsak zawh leh nang pen sangsia hoih mahmah ci-a hong kiciamteh ding hi lo hiam ci-a gen giap ka hi ve. Amah bel numei ahih hang ei sang zong sang zaw, a nak khawng a kui ngingei khat in mate. Ina, a leitung thu tawh zahtak khia lo ding ahi ve, nang refugee khat leltang ci kha ding ahi ve maw. Ang ken khatvei na gen giap ka hi ve. Sangsia i khiatna taktak nang teacher taktak ut a volunteer a hong pai na hih leh, hih pa hoih tang hilh thei lecin bangzah taka ko na lungdam ding mate ka na ci hi. Ka cihnopna ute naute, i pilna pen a pil lote etneu nading hi zenzen lo a, a haite simmawh nading hi lo a, a pil lote pilsak nading, a haite huhna panpih nading Topan hong piak hi. Halleluiah. Tua hang Isaiah sung nang pen a sia lai a bawl phak kik ding mite in hong ci ngiat ding ci ahi ve. Halleluiah. March kha sungah Topan tua min thak tawh nang hong sam ngiat ta hen. Lungkham mite hehnemnu ahi ve. A dakam mite hehnemnu ahi ve. A kitawng mite kilemsak pa ahi ve. Halleluiah. Tua pen Topa ngeina kipte ahi mawk hi. Tua bangte i sin theih nadinga pen Late lai-at pan haksatna ka thuak, natna ka thuak, gilkial dangtakna ka thuak khak pen kei a dingin hoih mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nangma ngeina kipte ka sinna ahi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Ahi zongin khat veivei tua bang sin kul sese lo in zong a sin thei i hih ding nakpi tak thupi hi. Amen. Tua ahih man tuni-in ah ei zong i kha thahat mahmah ahih leh, khami mahmah ahih leh a khami lote a ding thupha i suah nading hi pah lian hi. Halleluiah. Jesu itna dimtaka ngah ahih leh, Jesu itna a tel lo biakinn pai ta leh a ning ngaungau, worship sawt lua, ka gilpi in zo mahmah kei, ka khe kham lua, hong la kikkik kei un a cite a ding Topan thupha hong suaksak nuam ahi ve. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. A man ahi ve tuate, a man ahi ve. Tua cih ciang tua dang tuate i sohciahna hi peuhmah lo hi. A lawp loh khua a ning ahi ve leh, nuam a sak nai loh khua a ning ahi ve. En zong nuam i sak lohna munah, hih khawngah thugen nuam i sak mana a kikhawl thei lo a kigengen bek hi-in ah, nuam i sak lohna mate mun khatah hong kidingsak bek ding hi leh zong i khut me khawng i koih nading kithei lo mate. Na ci uh hia, na tuak ngeu hia no? I nak khawng a gol deuh tawh kibang in ah, nidanga zong ahi, ahi ciacia hi leulau hi napi in ah, tua ni pen min i nak khawng mu deuh dek kilawm. Kei bang ka hatu khawng ka neu a, kei bang hoihsa lo, tu meh hoihsa ta. Halleluiah. Hoihsa ta lele, ngaih bang sa e maw. Neu lai khawng Pasian i theih ma cin ah i pianthak ma khawng tua bang khawng peuh tawh kikhih zanzan mate. Mi mai khawng din tak ciang a min tawh ci mu dit peuh nui ngam lo mate. I tal khawng. Ka lawmnu in na tal ngaih bang ka sul a vom hiuhiu nang ci zel ahi ve. I picnic gah om lai cianga tutan vei maw. Siang zo nai ve lo, deih taka sawp. Nunga inn tunga giak kai cianga Kei zong palemte kia a om bangbang zang niang pai ziau ngei. Hanawtna lian tawi ci ziau e maw. Ina nu nusan kia a om bangbang na nan phial phei ni ngei ci mai na mate. Kua kua hiam thei khang ina tun zong Jesu min tawh thum i pai ngei. Niangnute cingcingte zong mate. Ina a yang numei le pasal om aite hih lam bel pasalte ding aite palem a hi kha zaw deuh te ci um ingin mate. Maiphiatna khat bang nucing nidanga papau lawmnu nucing i cawngia zelte ngel vaw. A san biubel nawm aih cia. Ka laisa hoih ta ngei. Hih tawh ni thum phiat leng ka tal ngo zo ding ka cih lian hina. Mai ka phiat sima deih tak puan taka nuh in khuat ziahziah. Hih dan mawkmawk hi lo. No numeiten bel khuat ngam lo in hih cih diaidiai kei dih ve cun maw. Ei va vom kilakhia ding hi tai cianga lim la kiansa deih taka. Hih lam pan khuat, hih lam pan khuat zel. Siang zo lo hi mawk ahi ve, tu dong en le cu tekilkel dih ve. Picnic gah hi mawk ahi ve maw. A yang tha ka ngah mahmah khat tuan zong dena kung cih pen bang lak ziau ahi ve. Dahna lim ahi na puan hampi kong suahkhiatsak ding. Ken ka tal vom nangawn suahkhia zo mahmah lo hi ta zen ka ve maw ci e maw, ni thum khit ciang ka et cianga. A yang i Topan bel en hamsaisak mahmahte hong suahkhiatsak. Halleluiah. Ama a hong guang nuam mahmahna khong guang. Maitaina khong guang ahih tak ciah i kianga om i zite khong i pasalte khong nuamsa ngaungau ta. Halleluiah. I tate khong in nuamsa. Tua pen Pasian dan hi. Halleluiah. Hi mah lo maw leh Pasian kianga om ka ning lua ci kua om? Nong ompihna ka ning lua hi Topa. Ci bang la om lo ahi ve. Aina le Topa nong ompih nak le pen nuam hi ziau ahi ve. Halleluiah. Topan pahtawina kei matang ta hen. Tua ahih tak cianga ute naute March kha sungah na thuak February kha sungah natna satna i thuak. Zi pai nading teng zato lamah kipia, sikhan lamah pai. Lungke ken. Halleluiah. Dena ngasa i ngen mah bangin a kiphel nai kei a le zong Jesu sungah hong kitomkhia in. Amen. Bang hiam cihleh Jesu na singlamteh tawh a zawhsa hi. Leitung a man a zawhsa hi. Leitung sungah bangteng om, maitai zawh lohna, muhdahna, elna, huatna, lawhcin lohna, daupai lohna, natna, satna i kici khempeuh leitung ahi ve leh. Tua khempeuh kua in zo hiam cihleh Jesu in zo hi. Halleluiah. Koi tengah zo? Singlamteh tawh a man zo khin ta hi. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Johan a lian 19 a neu 30. Jesu in tua lenggahzu hau ciamin man khin ta hi. A zo zo hi a cih khit ciangin lupbukin a si ta hi ci. Topan thana ngah ta hen. Lei Jesu leitung ang pai pen by the rivers of Babylon a cicih theihna ciang ding ang pai peuhmah lo ahi ve. En zawl la khawng i sak leh late sung khawng na hi lai zang. I neu lai khawng a i tung lama khempeuh tangval papila ko khua bang papilate va khat mahmah hi ve. Tua dan lam a maw, tangvalte hong peuh hoih zawsop in a papila teng by the rivers of Babylon ci ziahziah. Nuamsa lua lungdam bawl hong tung le. A Topa pahtawi hi lo, Christmas a dawn hi lo. Jesu pen Christmas a tua cianga i hih nadinga tawmvei sung i nopsak pak nading cianga hong pai hi lo a, singlamteh tungah si ngiat dinga hong pai hi. Halleluiah. Tua pen lei pian ma peka Topan a na gelkholhsa hi dimdiam hi. Halleluiah. Tua gelkholhna pen kua Topan a khual man? Nang le kei tektek ahi ve leh Topan thana kei maw tang ta hen. Hong khual mahmah UN ten kat hong piak tak ciang 2025 tan hong piak tak cianga pawlkhat ten bel a sawt lua, tua na tantan kuan ngak zo dia ci zom mai thei mate. Hong piak lo tak cianga lah kat khong laksak nuam maw le maikal maikhang cheng kik pah ci ta leuleu, lungkimna om thei lo. Tua zong leitung mah ahi ve leh. Halleluiah. Leitung kuan zo Jesu in zo hi. Hong deihsak mahmah uh ahih tak ciang gelsak hi zaw hi ve a ci kai ve ken. 2015 tan aw Malaysia i lengpah kei zong kiom thei lai ve maw, i kat tawi tawh cih khat pen ti cia. Aina hong deihsak mahmah cia kum 5 sung bang bel hong gelsak sam uh ahi ve. A yang Pasian in a tapa neihsun hong pia pan nang le kei hong it dan pen lei le van a pian ma a kibawl ma pekin nang le kei a dingin Jesu singlamteh tungah si dingin a Pan gel khin ta. Halleluiah. Tua pa khat vei khut beng nang pahtawi ziazia nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Hong it mahmah, hong deihsak mahmah i cih i pate i nuten i sangkah nading khawng, kei bang hi leh Zozote sumpite khawng sangkah nading khawng leitung lam pan i deih a la ding hi leng a gelsak leng mate. Buai lakna khawng ka bai tak cianga ka lungsim om. Buai a lak nading khawng uh ei deih a kiteel thei le i teel ding tampi tak om ahi ve. I gelsak ding mate. Aw, tua dan nam, tua sang khawng pan, tua gam khawng pan, tua university pan i cih ding tampi tak om hi. Mihing khat nangawn in ah thei hi hang. I Topa nang le kei hong khualzen dan pen i thuakna khawng thei lo zah dong dingin aman tangtawn pek a gelna hong neihsak khat in tuni-a i thuak hong kimuhmawh bawl het lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute tha hong pia nuam ing. Kolosa lian 2 a neu 13, 15 ciang. A beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-in misi na hi uh a, dena zingsa Sia Dep in zong gen in ah, mawhna hangah eite kha thu ah misi. Mate, misi Topa adinga mi zong hi nawn lo mai thei. Man nei lo suak mai thei. Ahi zongin ah i Topa in a bawlsa mite hong it mahmah ahih manin, Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Ahi zongin Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a ci. Halleluiah. A si a hing kikte hi ve. Kua hangin? Jesu hangin. A man nei lote man a nei kik. A nak lote a nak kik. Halleluiah. Tua ahih kei leh Topa muhna eite misi man khat zong a nei ngiat lo. Ahi hang tua ding Topa in deih lo ahih man a Tapa nang le kei a dingin lei pian ma pek nangawnin kei nong teel. Halleluiah. Lamdang hi ei. A lamdang penpen ah lei pian ma pek a nang le kei hong kiteel khol a lamdang ahi ve. Kua tawh hong teel? A Tapa tawh hong teel hi. A Tapa tawh hong teel ahih manin aman a Tapa minthanna bangci eite hong pia nuam, hong hawm nuam. Tawntung nuntakna zong amah tawh hong mangsak khawm nuam. Tua mah bangah tua i gen March kha sungah zong, halleluiah, nang a dingah na nuntakna zong March kha sungah a Tapa tawh hong leipa in ah March kha sung na nuntakna sungah thupha hong pia nuam hi mawk hi. Halleluiah. Ute naute, pawlpi mite, tuni-in March kha lametna kip tawh i Topa maipha, kei pen Topa maipha a ngahsa hing. Leipian ma pekah a kiteelsa hing. Jesu ah kei pen hong kiteel khin hi ci-a ei le ei i kisan ding thupi ka sa mahmah hi. Halleluiah. Kei pen thupha ngah ding kilawm kei veng. Ko innkuan pen thupha ngah ding kilawm kei veng aw, ci-a thupha i nolhnolh sangin, tua dan lamla kei bang tu zingsang ka sak leh, tua dan lamah i ngaihsun kha phial zongin bang tawh khup ding hiam cih leh, kei bel ka hihna taktakah thupha ngah ding a kilawm lo hi mah ing. Ka innkuan thupha sang ding kilawm lo hi mah ung, ahi zongin Pasian a Tapa Jesu tawh leipian ma pekah hong teel khinta ahih manin, kei pen USA ka tun ciang bek hi loin, Aussie ka tun ciang bek hi loin, March kha sung mahmah zong Topa hoihna tawh a kilawm ngiat hing ci ding hi hang. Halleluiah. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kep nading, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lai nading le thupha tampi nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Halleluiah. Tua na ngahsa thupha zong khatvei galet kik sin dih ve. I nat hun zah i dam hun tamzaw ci-in i gen theih zel mah bangin, i lawhsap hun zah i lawhcin hun tamzaw, i ankam lim loh hun a omsa mah ankam lim tak i nek hun tamzaw veve hi. Tuat kik lehang thupha sang lo i kisak hang, na kim na pam khuadakin en dih ve. Nang sang thupha ngah lo zaw tampi tak om lai. Nung in ah Malite khat in ah lai hong khah in ah, lai hong khah, hong kihawm sawn ka muh khat, ei mi hi ngel ding ci ka hi ve. Numei khat singkung nuai-ah Malaysia hi ngel ding, guahzu, guahzu, guahtak ziahziah. A nau khat kai khat pua. Malite khat in mawtaw tung pan video zaihzaih kawma interview pia, ken bel Mali pau tel lo lo ka hi te maw. Aman zong Mali pau kei sang bel siam zaw, dawng thei te maw. A siam zahzah dawng in ah, a tawpna kicing lo ahih tak cianga, Naungek, naungek, papa tana, tana ci ahi ve. Naungek ci mawk ahi cia, hei, hei, sai. Hih nu ei mi hi lian ahi ve maw cih ken ka ngaihna tungtawn pan thei e. A gen hi thei no. Hih nu, naungek, hih papa ci kei cia dong ahi cia. Naungek, papa tamau, tamau ci kei e. A nupi nun. Bang phawk kha vat ka hiam, a lai sai, Malaysia nangawn ahi dana. A kawlukhu bang pia kei tawi suak o ci e maw tua pan. Kawl. I veng i paam nangawn a om thei thu ahi ve. Ka cihnopna in ah tuate, amau a gen nuam i masa kei a. Na kim na pam khuadak in en sin lecin. March kha sungah hong tung dingah tam mahmah. Kha do a taksa do a i lak ziahziahte zong mitsuan nai lo phot zezenin na thupha ngahsa teng zong en lecin. I veng i paam a khuadak sin lecin. Topan lungdam kosak zo ding hi. Halleluiah. A diakin ei teng biakinn a tung zihziah i ve mate. Biakinn tung thei. Topa thupha hi. Khathak thungen Topan bang tawh hong hopih hiam cihleh, khathak ahih mana biakinn kitung hi lo. Pongman dana, sia pawlpite in khathak sim ni thum thunget nei inah biakinn kitung cih dana pongman dana ngaihsut ding Topan phal lo ahih manin. Tuni a tun deihna pen khathak ahih man hi lo hi. Sia schedule a kisoih man hi lo zaw a, ken kong kep man hi hong ci mawk ahi Topan. Halleluiah. Khitui hong tak detdet aw hi mah ve. Khat veivei kote pawl kimuang kha thei e maw? Tua ci kelhpelh ziau leng. Huai khawng en ding inah tua ci mengmeng leng ci dan mate. Kei bek zong hi lo, hia upate khawng om kha ding ve, papaute pawl zong maw? Hia palemte khawng. Tua kimat buta khawng tuate om leh tua ci ding. Palikte in hopih leh tua ci ziau ding cih khawng mate. Khat vei en ei a sa hi a ngei. Topa kepna om lo hileh pau siam mahmahte bang zadah zaw kan lo ve mate khat veivei. A dawngdawngte khawng e mate. Tuni tan ciang nambat khat hong kiman lo ahih tak cianga biakinn a tung thei ve. Halleluiah. UN te na gen uh tak cianga, community na gen tak cianga thong sungah kat nei tampi tak zong om ci mawk hi ve. Suakta pak thei tuan lo, kiman kha ahih cianga. Amau zong a deihtel uh la ut hi lo. Tunin kat nei lo teng bek zong a kiman hi tuan lo a, kat neite zong a kiman thei hi. Naupangte bekin natna ngah thei lo, upa putek pitekte zong a ngah thei hi a. Kum cin ciang a kisi hi lo a, sih hun a tun ciang a kisi ahih manin i sih hun ding kuaman thei lo hi hang. Tua ahih man tunin biakinn i tun thei pen dam lai. Halleluiah. I dam nak le lametna om lai hi. Halleluiah. Tu zingsang Sia Hau le Lianpi kiciamnuih in a, kei bek a na nuinui kai ve. Lianpi in deih taka Bible study hun ding hi ta hang, paito cheuhcheuh sa kapnate tawh e. Kap kap a cia man thei pak lo. Sia Hau la kithawi nuam pian tai cianga, sia Lianpi, na lungkim takin ah kian o maw ci na mate. Ko limlang khat bek nei kai ciang vua maw, bia zum san sung. Amah hong pai pen, a pu ah pen mial lo ve aw ci se. Kei zong a dia ka kia mial lo pian mai ve. A mial zong hi lo mai thei, nang zong kei tal dan ei zong hi mai thei. Ina mate. A pu ah pen mial lua cin pai phei sen en ne maw. Kikap ken a, aman zong gen ken a kikap khat vei lungkim lo vang lak ciang. Khat vei kisil kik nuam phial ve aw. Lianpi nen di vo. Lungkim ta kizep hi ei tuni a pen maw. Numeite hong kisiatsiat pong in a mate. Pasalte nangawn zong kizem vang lak lak kinasia lua na hi mawk ahi ve. Kisil kik nuam hi hel hi ve. A deih dana bawl hih lamah hi zel, hih lamah thawngto zel hoih lo. Thawngto hoih lo phiat suk. Heh, tua bang a ut dan om suk hen ci. Pai sawm yang lungkim tuan lo. Koi, tawm mah ci zel. A tawpna, koi sin kisil kik ding ka hia. A samkawt teng na keu ta hi cia maw, a deihna pai thei nawn lo. Hi na. Mate, tua dan khong zong om thei. A yang, ken ka thangah mahmah bel. Sia Hau gen a, Mizote in bang ciam cia, Mizote khat limna kian en in a. Nungak hel ding, a ngaih mahmah. Nungak nu kiang hawh ding hi ta i cianga. Ki-en puan, hoih tak puan tung silhsilh. Lungkim mahmah sa, mai hanga paikhiat tak cianga. Ka kingaihsut tak cianga, a et dan suak nawn lo in a, a lawmnu ngaih loh dan suak, ci se a gen siam khat a gen siam maw. A lawmnu a hopih tak ciang khauh hopih bakbak den a cia ka mel sia lua maw, ka kam siam lo maw, i kei leh ka sam bawl dan pen ama deih dan hi lo kha ding hia leh. Ken thawng in a, a man pen sam thawng lim deih lo a ci khong nai kha thei. Ai kei leh ken sam i cih suk in a, kei lawm ngaih nun pen, kei lawm ka ngaih nun pen a thawng hua deih zong hi mai thei. Bang pen a tam a ciat buai in a en kik in a. A tawpna mah zong buai lo ta i cianga. Dena i cih dan mah thawng zel, tung zel. A cih nading mahmah thei lo i tak ciang a tawpna bang tawh pai hiam cih leh, a poi lo e. A dam in dam phot hi la ci ci-in ah pusuak sia hi ve. Ute naute, samthawng le khiatsuk zong thupi masa khol kei in ah, sum bawm a sum om le om loh zong thupi mahmah napi in ah thupi masa pen hi kei. A dam a i dam phot pen lametna i neihna hi. Halleluiah. Dam mahmah napi in lamet bei mi tampi tak om hi. Sum hau mahmah napi in kiguihawk veve, Korea mentate khawng, idol, USA idol minthang mahmahte khawng om veve. Kala menta minthang mahmahte khawng a tunna uh khawng hotel five star hi in ah, ei khawng hotel zong tung zo lo mate. Buta kiang khawngah a giak dede kitam mahmah hi ve, India khawng sangkahte maw. India khawng sangkah ngeiten thei ding. I tanau Malaysia khawng na tanaute na pai phei pak ni cih ding la mel thei la om peuhmah lo hi ven, i paina ding om lo hi ven. Phamawh ki, buta khawngah zan hak lel ni cih khawngah om hun om hi na mate. Amau tua hi peuhmah lo. Five star hotel tung, mi in hopih nuam lua kisa, media te inn nuai khawng ngak zizia, interview bawl nuam. Kuaten YouTube channel neite khawng in e. YouTube channel neite khawng sa amau a lamet bei khawng na bei zaw peuh. A YouTube channel neite a YouTube channel a a khahkhiat ding khawng a, a nuai khawng a ngak kei na camera hoih pipi tawh. A etpi mahmah pau pen tuaksuk thei lo ahih tak cianga security te check dinga sawlto leh amah le amah peuh na kithat mawk. A hang kuaman thei zo lo. Sum neih loh man hi lo, melsiat man hi lo, nat man hi lo, zato hi lo. Hotel five star i cih pen star nga om nak leh leitungah hoih pen dan a kituat ahi ta ve maw. Star nga, Sia David bang a zi credit tau ka na zon lai na, kei bang Sia David tung pan ka theih hi nong ahi ve tua. Ken star khawng zi credit khawng kipia ngei ding sa lo e. Grab car khawng bek kipia ding sa e. Zi credit tau khawng lei ngun lo lo i te maw. Hih five star te pen kilei ngun kikhawng ahih tak cianga cih khat a na piak, a maw mat na piakna dan a om ahi ve. No zong na thei ta vo maw. Pakapte sai khawng na hawh uh leh, mate star nih khawng om leh hih pen khawng lo hi ve maw, kuaman deih khol lo. Nga om leh pen bang hang hiam, min comment pia, hih hoih mahmah hi. Na van uh pen hoih mahmah hi cia comment pia cia star kipia dan hi leh kilawm mate. Hi five star i cih pen na khempeuh deih a kimna hi ve maw. Pawlkhat bang numei nangawn om a ci ahi ve maw, ci mek ding. Saupi tak na ngaihsun khol kei zaw inla maw. Zi neih loh man khawng a kigui awk khawng i om sawm khak leh, ei ah ka cihna hi ei. Numei a ut dandan uh a luppih theite nangawn, a deih deuh a teng thei. Nepali te maw, South India te maw, saklam India te maw, a ci ngo maw, a ci vom maw, a ut dan a teel theihna five star khawngah bang hang tangval topi kigui awk thei. Ute naute, hih ka genna in ah, tuni-in i kim i pam a khuadak lehang lamet bei loh nading a hang tam lua hi. Halleluiah. A dam in dam phot i la. A hawmpi ci phial zong biakinn khawng i pai tak cianga, dam i tak ciang ngaih mahmah awng lel ding. Halleluiah. A ci kai ve ken. Dena kong cih, khaini khawng a muam kha simsim nam na kisuang vet kei vo. Muam phial taleng bang hi thei nawn tuan in. A hiang dam hi ve hang. Halleluiah. Topa pahtawi phawphawt ding, Topa zong phawphawt ding. Topa in a zawhsa hi. Halleluiah. Singlamteh tawh kizo khin ta. Ama hangah ei nungta khin ta, dam khin ta. Tua damte nuntak zia ding. Tu zingsang i Bible study ah Topa in design a suai khin ahi ve. Na kiphatsak nading uh khat zong om vet kei. Hehpihna hangah upna tawh hotkhiatte hi uh teh, kisaktheihpih ding khat zong na nei kei uh a cih khit nungsang, khaini na muam lohna hang zong kisaktheihpih tuan ding hi kei. Zui dawn lohna hang zong kisaktheihpih tuan ding hi kei. I kisaktheihpih ding pen kua bek om ei ta? Khawn khong nuntakna hong piapa kisaktheihpih ding a. Halleluiah. Singlamteh tawh a zopa kisaktheihpih ding hi hang. Amah zong um ding hang a, muang ding hang a, ama tha tawh zo ding hi hang. Halleluiah. Ama tha tawh i zawh theih nadingin ama lampi, ama ngeina kipte i sin loh phamawh. Ama ngeina kipte zui dinga i uankhan i kipiak loh phamawh. Denga i worship laitak ken thupi sa lo a, nang a dinga haksa na khat beek zong om kei cih laitak Topa in bang hong cisak hiam cih leh, oi, hi luai Topa, uankhan ing ei, uankhan ing ei ci, ka zal theih khempeuh Topa in hong zalsak lian ahi ve. Halleluiah. Uankhan. Tua ka zal khempeuh zong nang hanga a nungta, nang hanga a gamtang. Dena Sia David in gen ahi ve, zan khat thu-ah li phiat. Ai ci thei. Zan khat thu-ah li phiat a tang nawn lo thei. Ahi hang Topa hanga, halleluiah, ut le lamto thei, ut le khesuk thei. Ut le thupha piak nadinga zang thei. Ut le kiu thei. Nang koi tel zaw bek ahi ve a thupi. Halleluiah. Ut le samsia thei. Ut le thupha pia thei. Nang koi tel zaw bek hi a thupi. Ut le biakinn lam pai nadinga zang thei. Ut le shopping mall pai nadinga zang thei. Ei deihtelna hi. Ahi zong Topa ngeina kipte suah March kha suah Topa in hong nungzasak ta hen. Halleluiah. I Topa pen hong kawngsasak nuam pa hi. Hong enneu pa hi lo hi. A tapa tawh hong lei khat in bang hang enneu ding? A tapa tawh hong khek ngam khat in manpha hong sak khin limlim. Halleluiah. Piangthak in piangthak nai kei taleng, khamuanna, gupngah, kitelna, kitel lohna nei nai kei taleng, Topa in manpha hong sak khin limlim ahih manin singlamteh tawh a tapa hong pia khin limlim khin ta. Halleluiah. Nong it theih ding leh, na kiniamkhiat ding leh, na mawhna khempeuh na kisik ding leh ka tapa hong pia ding ka hi ve. Topa in tua dan hi lo ei ve ama. Mihingte a bel tua dan ahi ve. Zozo thu na man leh mai kha ciang compass book thak khat leisak ding. Sumpi thu na man leh mai kha tak ciang tuipek nang paipih ding. Mihingte a tua dan ahi ve. I Topa pen bel hong pia khin ta. Halleluiah. Hong zawhpih khin ta. Mawhna zong a kisik thei nam zong na hi se hia? Sak belbala na lungtang khawng ka tapa pam mai ci lo ei ve Topa in. Halleluiah. Hong piakhia suk ziau. Hong piakhia ziau, ken thupi sa hi ngei hi pen. Ei lam limlim hong en hileh hong pia lo ding. Ahi hang mawhna tamzawkna mun a bang lianzaw ci ei ta? Hehpihna man na lianzaw zel a ci ei ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hehpihna a letzawk luat manin a tapa hong kipia hi. Itna a letzawk manin hong kipia hi. Na mawhna le ka mawhna a let luat manin hi lo zaw in, i mawhna le i khelhna bel lian lua mahmah a, ahi hang Topa hong itna le hehpihna lian lua zaw lai ahih manin hong kipia hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa in a tapa tawh nang le kei hong pia khin ta. Roma lian 8na sungah mu hi hang. A tapa nangawn sit loin hong pia hileh bang ci ei ta? Na dang khempeuh hong pia zaw kan lo ding ahi hiam ci. Halleluiah. Na dang khempeuh aman hong pia khin napi in, singlamteh tawh hong thalawhsak khin napi in, liamma hong thuaksak khin a, i dam nadingin, i hauh theih nadingin aman zawnna hong thuaksak khin a, a pumpi mahmah tawh hong thuaksak khin napi in, en upna tawh la thei lo a, i muh kei leh ama mawhna hi nawn lo, ama khelhna hi nawn lo hi. Ama cinna lohna hi nawn lo hi. A hehpihna kicin loh man hi lo hi. A itna mong a neih man hi lo hi. Ama itna pen mong nei lo itna. Mong nei lo itna. Bang hi ta? Tehpih thei lo itna. Kua? Jesu. Mosi tung panin thukham hong pai a, Jesu kiang panin bang pai ci ei ta? Hehpihna le itna, man dikna hong pai ci. Topa in thanna khempeuh tang ta hen. Mosi kiang pan hong pai lai-in mite in sih lawh a, mihing 3000 in sih lawh hi thukham pen. Thukham in pen nang siangtho ding cih lam peuhmah om lo a, a siangtho pente nangawn mawhteh, kicing keiteh, hat keiteh, nang hong ci a, nang khaini muam lo hang, nang sahdah muam lo hang, na hoih zawk tuanna bang om? Thukham lam pana a pai hi tua pen. Nang bang i tuan, na hoihna tawh Topa maipha muh sawm na hih leh ci-a hong toto pen thukham hi a, thukham a kipiak ni-in mihing 3000 sih lo hi. Ahi zongin ci Lai Siangtho in Jesu Khazih tungtawnin hehpihna le tamateya, thuman thutak, diktanna thu hong pai a, halleluiah. Tua thuman thutak na theih leh tua thuman nang honkhia ding, hong suaktasak ding ci, halleluiah. Na hotkhiatna, na suahtakna pen Topa maipha na zon zawh man hi lo hi. Na lam zawh, na dian zawh mana Topa in hong it ci-a a khansa kei na kia. Thuman thutak tel thei na hih manin na suahtak khit tak cianga a lam thei, a diang thei zaw hi teh. Halleluiah. Bang hang? Na theih thuman in nang hong honkhia zo lua cih tel hi ve cin. A hoih lopi mah a hoih nung sang cih tel hi ve cin. Thupha ngah dingah kilawm lopi mah thupha hong pia veve cih na theih pen tamateya ahi ve. Halleluiah. Tua thuman in hong suaktasak ahi ve. Hong suahtaksak loh tak ciang kei thupha ngah ding kilawm lo. Ko innkuan bel thupha ngah ding kilawm kei ung. Kei bel ka lawmte lakah thupha ngah ding kilawm keng cih pen a taktaka thukham ah i ciah kikna hang hi zaw hi. Thuman thutak tel taktak lehang, aw, kei pen a cidam, a thahat hong ci ve leh Lai Siangtho in, Tapa in note hong khah leh bang ci ei ta? Aw, a suakta takte, takpite na hi uh ci ahi ve. Mi in khah leh bel hong khah ciang hi na, ahi na. Topa in, Tapa in hong khahkhiat a leh bang ci? Suakta takpite na hi uh ci. Samsiatna pan Jesu in hong khah takpi hi. Halleluiah. Tua ahih man samsiatna pan a suakta takpite hi pah lian hi hang. Halleluiah. Zawnna pan Topa in hong khahkhia hi. Tua ahih manin ah zawnna pan a suakta takpite hi ve. Halleluiah. Khat veivei dena i cih mah banga si Ronaldo in ah leitungah mizawng tam lua ci ahi ve. Interview a kipiakna khatah sum hau mahmah napi in zawng lua ci a man. Sum nei mahmah napi in zawng lua ci. A nu daipih ngam lua i tak cianga tua zong tua interview a kipiakna tungtawna mate. A lawm ngaih nu in pen a nu khatvei paulapa zang vial siaih cianga ka nu pen ka nuntakna hi. Ka neu tunga kipan bawlung sanga hong kha in inn phiatin, dailen bukte silin, mi inn ah pai kawikawi a sum a ngah tawh kei hih tan ka tun theih nading pattah khat ka na nuntakna, amah pen ka gualzawhna zong amah a tawh gualzo khawm ing, ka nopsakna amah tawh lo ding. Tua ahih teh nang tawh kisai nawn lo ding ci giap ahi ve. Tua pen leitung buppi in zong tabaw ciah mahmah i tak cianga interview a phina uh a man bang gen. Hau mahmah napi in ah mate, manpha i sak dingte manpha kisa lo thei. A tate nangawn khong manpha lo a sa leitung a om ta hi ve, a zuak ngam khong om ve leh. Tua i tak cianga tua bang mite a man ama ngaihsun a zawngsa lua hi. Sum neih mana kihau hi lo. Ta inn mawtawte neih mana kihau hi lo hi. Ute naute, tuni-in Jesu sungah nopna kim om hi. Halleluiah. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Bang hi ta, bang om lai? Aw ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng. Halleluiah. I pawlpi huai ki-it diamdiam mana a gingkhia khempeuh, worship khempeuh, sermon khempeuh a kimaitai thei ve. Topa in thahatna ngah ta hen. Ki-it diamdiamna om kei ta leh hih tengah Jesu mahmah hong ding phial lo, aman zong nuamsa khol lo thei ciat, khawlsan mai thei tak. Khawl phot vo hong ci mai thei ahi ve. Biakinn khawngah zong kitom gawp hi ven maw? I lawmpa biakinn a sabuai khong lumlet gawp ci ahi ve. Zu lung vei lai sam lo made. Bang hang? Tua biakinn a natna satnate hong damsak ziahziah ding ci a man mulok khuin naih tanga siansuah ngam hi. Halleluiah. Na nuntakna March kha sungah thupha lompipi hong pai ziahziah ding cih na mit khat a muh kholh takpi leh. Halleluiah. Thupha sang khat bang hang na ut banga gamta thei ding, bang hang na ut banga om thei ding, bang hang thum thum tautau thei ding. Topa kiang pan hong pai dingte mu taktak hi lehang lawp mahmah sa. Halleluiah. Tuni sau nilh nang luang ding, tuni Topa kiang pan kha thupha hong pai ding ci-a maitai mahmah sa. Topa maipha i zon den ding hi zaw hi. Tua lungtang pen a taktaka thupha i san theihna lampi lungtang, Topa in hong piaknop lungtang hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni-in i hun hong sau ta ahih maninah Pasian kammal tawh kisai mate, tua zah ci phot ni inah, ei bel a kitel siamte te maw, i sep ding teng tun